Nah boleh. Hai ada gitu kan kita mengerti. Kami kiri. Abi ni bangga kami plan. Hamren Municipal Board pen Hamren ahithi kapang thira chukomara tumaphan achiklo bainong kipipon kavedera jo saikikle mahut ningdu kalam the kachipaklang pon West Karbenglong Hamren Municipal Board ahin pen amethang Hamren ahithialong arni wang kapang thipon vera tumaphan achiklo ta bainong long lisi pini ani anke chiklo joning koi playing and aphita Hamren Municipal Board atum amethang achukomar vega tumaphanda abainong pipon thekthederlo Bangso ajok jokomaratum amithanga sumaratum aphan jodap ki choji aphan chori ronga joksi hamre na hiti kaya matsitame kithu kinim uyang nim kaya matsitame hamre nararatum chichak nangno bangso ahut jokomaratum aphan karjupona hut ningdu galam the nang chipaklang dunriti bangso ahut Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rohang Lapen Hamren Municipal Board Chairman Bidenti Suatum aphan achuklo abainong nang pivek thapusi kachuning report Hamren pen Bideram Ingai reports Karbi Daily News Ang pilo kita non halasuk pen ang tichot pen ni chai sabateng peludang te cikloning koi an bak du kok lobon pusi matha aprang ciklon krehini lo mati ciklon krehini lo an ke non ciklon erkep pleng elo mati ya amma cikloning koi bak du kok lobon da pardon ron lo poya sinili ning matha mane ka chei sabdam ni mitha chei sabateng ke plute kam lapulo hajira chudun po lapu bang angke boyar bang var hu bhap bi hu bhap pon ke ha nang complain po piniamat klan nang po emergency lapuson klan nang huta du kok nitilo an ni tum kamatha bang aja semer ni tum aprang chuning ri lo sar tum handa chuning ri lo achikluan wang nang piwer ve sita cikleon thombene phong nang pipon thasar pu chuning ri pon lo seta ala sonang thak lo ni tum chingwai pon poya sita pusinanga chak lo ha amat ko son ko pupulu ne mani tum hanang nang pipeda nang pipelang so ningkan poda bangke poya lo ha mani tum non ja semer ni tum chuning ri dun bangke chuning na tum tim Karbianglong ke yapon sar tulgram hamana chuning ri pon lo pendak Hamren Municipal Paper Board chairman tum han sami chuning ri pon lo ni tum abangso nitum phan un an nang tum hanang nang tum nitum hanang hon pon ra nitum ta un an pen ke klem chipiduk pon nitum ning hang lo he nitum ma thang boyar lo nitum thang taun lo nitum ta kapang thir pon bang nitum dai tu lo an nitum hanta ko an sinang kang hon ma nitum talan boyar pang thir un po an ke non nitum ke klem long ke klem nang ke nitum dak ke bahini ve an ke boyar ke mi bahini dak boyar ban bahini apuson nitum klem an ke nitum ta un epo an non ta dodap adap prang bai phopen nitum banglo thang lang lung tan nitum yun long le la sonok sinon kidam tanganang bong tala puson sinitum klem bom lo chipeduk pon bom thang kam lo pusi chipeduk pon lo he san nitum bang bai nong nang pi nang ye bang ke natum nang honang yin supra ngrap dun tha poya lo he mane nitum bang kiduk se chongda tang der poyo ke cholong le hem pisu isu pen si la so asaber suri phober tang ka stela pen chipang lang ilo mati ke phap hajira dun rong pu bang claim long le puta terbang ha inut bahin nang complain po over hablo biu hablo yo pupon ke puta emergency puta claim nang po hap hajira ma chuduni pu ma claim ji la puson si siksak du kok